roboti wa bene Kisemi nekebungo kyobogima ni gonde form 4 na bubonchero lya hokora ekrarisko elikonyara uesomya Ndatayo chieto school afadhali opedi era ikira form 4 nongo korale form 4 komenya kwayo nduje no soma kwayo igasomye ni chisa ya mu igamenye testo asengenje yeme chando yanka aiga se town imenyete nchomo nyene timbu ati nyumba kaimukia Esabari yane goika somoro kibo ya gosoma no mwana ochandikete na mwana no class membi ya okora omwana onkomunyokale nabone uniform tari kutwa nechi abana funzo banje roba deshandi bose insate obujomo yamuntu Bairo ni 55 chegwa na 55 echi 10 Bairo 55 echi 10 chegwa Jumamosi enseye moninsu ya maragwaba lechinse satu ninsu chiabatuko asokolendo mwana hobede aregati ya boroki wali bakore biya anase skure yega yatinderete Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 07846693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Mwana sana mwancho muri bita seniki ya Ndizi TV ne biro binene ndengo kwalya aso murobili Esabari yoboncherera astokumena naboncherera nabayogo sanga omugana obonga kibachagete oboncherera bwako ningikegete bakayimukige tambuke nabachora oboncherera obuiga nase babakolera oboncherera obuiga nakyo oboncherera bogendete koba ase chinseme chimoncho mulengo kwalya ne bene eginde tosange aso bwamo kolinde nyara sisemo chichemitandao asensemo ya Facebook nabagotonya wetra Ndizi TV News Digital na bega sensemeria YouTube wetra Ndizi TV News. Tukolera romanto muliria ni gona kalire asensemo ya jogo ato kuga no monterio yomo oyo gosana Chianga cha Abana abakeko anemo ni chiga chibuya Chieriberera kole nacho tumanya amande ne kyo gonchedero abere asensemo ya ere tena siko kerbo kusange goika omwele kole twangiriri bageriga kumwaliganya atumanye na kyakoro na bonte likibori agokora karibu sana Jasa Marieta likonkuru karolire monale bondo Omosoni ngosona Chianga chiga cha Abana Chieriberera korenta chiswe chimatire chiga chindito nasona Chianga Chieriberera abana bakobeka chinga kibune chiga chimbura
omwana nabakubika eyanga nabo kumubikira vest esogisi kwamubikira eyanga mwakurana mangana yo gukikona kuri isweta tayo omwana nabako bawomo abana mbanya kero omwana bwate none likuba kwanyoro omwana ari biya tari kunya gutwara none kiuno Chianga chingo konye chire sana karo teatrera na maiga keigo akirikende ngekwa gusitia maigerio ogasoa sense moyo Omosoni iko na chete nkegero Omosoni bwa kawaida Omosoni Chianga tu chia kawaida lakini wono keronko na kurigerelinga chankaranga imbuya nchore Omosoni bwa Chianga chie abana ikiagera abana nene muno konyorurenga mpabwa te demand ere igoro omuntu omone tarikira litukara chabeke yanga ose tarikira litukara chagure yanga lakini abana abake omwana kanyoriru nkogorerwa ari Chianga omwana ogosuko wikana ende mitinyi none etatoiga nandi Chianga chiri chiakeire nandi rasima agurira nandi size yende kwenda bone demand ese Chianga chi abana igere igoro wetanye sabanta abanene nandi abana maitimba genderete ko abana mbagendete konyoro byabona sana karu byabona sana mwanchi muri ebitaseni Ndizi TV ani gotogendete gosanganere Caroline Bonariri oyo gosona Chianga cy'abana bake annamono metinga kiyiga yembura abana mbaganira Chianga cy'amabirira kone nacho gutumanya amange ngikya kugera gusona Chianga cyandi nakyago kisona nacho guteresera asobwa bari kurinde oberega katotebyanga era sense moya ene mugitige tambukiro abega karigeria egap nabo ibo demand ase enseme yiga karanga abana mbagendete kuigorokerera tukona ende mpaganete Chianga Chieriberera anamonekero orgongo rwo gusiru bwatubukendu nene chinga kiri chimbura akaranga tikanga chake ko sona Chianga chiga cyabane keranya tama igiri gusona Chianga cya kawaida naragateba ngikeri na ende ndakore gwetanya Chianga chiga cya kawaida karatiga sona Chianga cyabane sense meiga ya jogo atorera na maiga kego karo kwigwa chakiri tugosoni Omosoni na chakirete no na chakirete buna na ifundise to kosi yo Omosoni ingaswa gusonera tunyumba tinje tiande gofu ina chakite kokorega siane nyumba ingosona na kora repair nkagenderera ngachankanyoranga keronga ndreto kuna okori gasiane nkare demand ya sere nyinge bono nkaingira kuchio kerkinde kare ngane yo Omosoni nege ndogwanchete korukwa ngo mokego se ekwabeto mondo mono gatagwa ntigangende nchiko nyora maigeri yo Omosoni igo na beto monto monene nkaenda ngefundisha isaudino rocho uchumi bunerembe nkarengera ringange ntukinda nyorekerange at least yebesa naswanero nyumba kirarituko ngake sabu nkanyoranga ngise gwefundisha Omosoni nabo konyoranga ituko nabaritaero taswatie besa kona kero nanye chaka nkanyancha igo akara kero kuligereria kero gwakorita maigerio yanga yagentangane kero kwa yesone tokaeso kinyi kwa roche yabete yange ntangane kero nanye sonete njarenge perfect lakini bunangenderete kuna bosona igo ngenderete ko imburu fuli tukasirituko bono nigo chigenderete ko bachingi ya mono kero nkurigereri chiri nasonete kare ne chiabono iga etafauti nero kero kurigeria kero ko imugetige tambukiro kyugo chaka Omosoni na kino ene yamate ya Omosoni na kino ene kinyoro ke imugete kerengereri kikyugo chaka kumanya Omosoni kero na imugiti gitambukiro gyo kumanya Omosoni kero na amanyete na babantu bandi batwarete interest bagataka bamanyira baro abande onde nabo konyora gusiririo reta ligasi ya maana lakini rende ne gasi ya maana so muntu bwatomo yo bugosona na bakwenyorere riski ya kira rituko kare kero kurigereria chi machine ogotumika so Omosoni ne chi material so ogotumika kero kende tuchagera se machine yagaye ngaikwa rusiti machine yane ena chete nkanye gora emtira
ina re machine yani ntanga na chakirete ngai kwa golde ko waro ngorwa Gusii gose ya Gusii na gorete ekero kwa yerete tebono kanya Omosoni akero kende kero kuligira chibese chiri kwa golete machine yago ane Chianga chiri kipekero kende kwa re gusona njebete chiko kwire ni faida kengema aya yake lakini njira niti lakini ngwara iretege na iretege kai ekero kwa chagete ubonchori kwa Omosoni ngai kwa chakirete ubonchorira chakirete ndange chichire chichiange nona chakirete lakini korekana buna bono ngenderete kuna gusona bona abantu abange nkonyororo ndakunga kiresi myonte insonere Chianga na musonera onte imbekere none gari na mubekere na mutumira bandi nimbwate bono customer chinyinge abandi guchi Nairobi abandi guchi Nakuru abandi guchi dende chinse chiga chingendo guchi molo nabo konyoro bontago tena Chianga chiri na ro chembeke na musonera Chianga na mupakeri na mutumira na gari cheka ando baidekero montacha kiri ubonchereri karo mbirigo ibintu mbirigo chibyabwata kengima aye mungu arairitegeka ugacha konyora customer kiri kende ngio takwire to moyo tebe bone gasi yo Omosoni tigantigane nero nkori gasi ngao na ire taro oyekanga manya gutwara customer ikiagera nane bintu na ari gusona ritangani mbi arenge buya birago kibune biko go kibono iga kero na chakire taro na ire tegeka lakini nkeo moyo ngateba na kende nkeyo tigande mereri nabona ale merere tinkanya gusona rende lakini bunangenderete gusona bunangenderete comment choose buna customer chigocha buna chigenderete commenta amatuko kwenda customer chikagendera commenta bono nimbwata omoyo bugusona ne customer nimbwata chinyinge bono na analita ambie mona sana mwancho muri taseni Ndizi TV ni gotogenda tegusanga nere Caroline uyo gende tegotumanyia igoro yo bonchire bwaye anne mono asense mo yo Omosoni na berika gotasemenya na ikero gwachakire obonchire bwabo negi kego chieira kwanyora customer kubinde no bene totware oboremereria omanya kunara na ne customer chiao na ndogenda comment ujuzi asenge choko ene kinga iyo ntokoro serie customer yabo negi komogoke akaronto batugokwanira ngabo no ige Chianga gusona ni Chia maberera Chia Abana kora tatebya ngo nakyo gusona Chianga chiga Chianga chiga ni gongwana nanyora chimatirio chindito na renta na butora korengana ne size ya abana bari ngosonera konya na abana onya ne chini uponi ni gombate size yabo onya wani ya uchinse ni gombate size yabo bono korengana ne demand yaba yani ne demand yo monyene imbaro banjite chikara chire bright imbaro banjite dark colors bono korengana buno customer tagete na bonko moroseri into kiriatagete yagere customer yaisanika na inde mambio ko igasiende ashire bana kero bayibiro bana batubanjite bright colors yaba takaba mese kabisa no bo maene akera korigereria Chianga chekera kwa electric materials singa yo kuikorukera kende chimadi materials singa na no ikoru echiro na chora korengana no kugani kwich customer chiane nayo kwenda kweyoye ni chengwana niyo yele makera kwa rosiri na ende bado koira echiro usinobwate customer chago gochigwatomera Chianga igombo ate chioda bono na we customer ko igomono mono bakonga chioda mono tindi gochira chiro na we customer konte intagitonsonere Chianga go sen 5 na musonera ondo onte winta tonsonere Chianga go sen 10 na sona bona nkwenda ne chioda onte winsonere Chianga chinga naiga omwana iga bwate myake ngana iga eito omwana no moise keito omwana no mumura ni maita chikala chia abana bamura ne chinga chikala chia abana baiseke ne chinga wono muntu wani cyante biri omwana usen 3 months yabwata omwana no muiseke ni mate chikala nko mochorera omuntu ante bi omwana no mumura ni mate chikala nko mochorera ubane kero kwa basonire kwa batumira guchia se na batumira guchia se bali kero kero kurigereria karo ne soro ngorwa Gusii ko gutumira abantu Chianga chiga chia abana gose no ni chikaunti chindengo tomoro Chianga chingo chitumande guchia saa tambe mbali na Gusii ngo tomande bakaguchi Nairobi ngo chitumande bakaguchi no Nakuru no guchi Eldoret ni bati customer kero kende customer chigana kia gwa chinyorete
ti customer chige na chinyorete ogosonera oyomo korentera customer yende ogosonera oyo nero korentera igo bagacha igo nkanyora na twara chi customer chiri falas kero kende karo nkyo kurigerio otebenga kero kende ke na koreteiga customer yekagotigwa ekarotiga erifa omonto gocha sende abarinde chikasto yani ebiasara birabimbe bwate challenges nabo gokorire customer kero kwanya korire gasi anda ke customer tisaneka kero yachire gogotena yayo aigasi gitiboko obokongumboro igoko okorekebisha na ndi kwa welcome turi ko moseli nabo gose sometimes indro ogosonera omonte yanga ogotebie yange wansonirite yabeto mwanenke okomotebo kongumboyo kwa musonere yange ngaenene igorende kandi tora gwatira bukaro turasoso mutumo komokigo tukoirana no tutebin challenges kichiri ogwetera nande kwabere gokorwa maigeri gochesa abantu bande igoro yobosoni bw'Chianga echo igo gwatira turasoso mutumo komokigo ambia mona sano mwanchi muri ebitaseni kya Ndizi TV ni gotogende gusanga imeyo morobeli gw'Esabari yoboncheria astogende gusanga nere karo oyokorosi Chianga kya Abana kya mabere nabereka gotoresera igoro yobosoni bwaye ase chinsemenchia konde mwanchi murire kagetra soso mutima komapega utosita nigera bwira nanda segekeke kerugusyo elinde tosange amangu Ndizi TV Ubwansu Gusii. Spexels Opticians abubale sikliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemerongitano na boigo settingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Kubwate kana nubu manyiwe ito wonge asamangana yichisemiye aiga potas haven nigo tumanyite kiria yibumu mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wago soma nigo tubwate virasi visaine kurwa daycare playgroup pp1 pp2 na grade 1 wika grade 5 aborokia baisaine babwatuba manyiwe igoro rivaga risaine liyo kugoseria na boigo yaboroki wabakorara ekirubaro sire chigali chobo sombi amachama ya yokunywa na boigo nkubwate tole omurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 turikire email ase potashaven@gmail.com gusoto akire sime ase namba enoti 52 isateyemo isano ne moibire isano ne sato inye gose enoti 52 ibereyemo kianda isano ne sato isano ne ibire isato isano. Potashaven, the foundation of knowledge. Ndizi TV Ubwansu Gusii.
mwancho muri ebeta seni Ndizi TV na ndengo kwaligania asense moya kabere chika kitubenete gusanga imeyo mu rubiri w'Esabari yobonje ndetse ukenyiringa asense mo chiche mitandao asense moya Facebook na bokanyara wetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube na bokanyara wetera Ndizi TV News karanso ikeli ndetagenda gusanga asobwa mokaro kanyandira so mutima komokego na bagingo kobolya ngakero kienda kwabere gukorwa maigeri gocha sabando nanyari gufundisha abantu bakiaso Omosoni oboiga banyorira maigeri bagendete kunya gusona ibintu byabo bagendete kuna gwekonya abange babo ngocha bari bankonye gasikero mbwate igasi nyingi nawo gocha bankorera nabaso nabakana n'abandi kero kende bakire chinse mu chinde n'abandi baigire bakire okora ibintu byabo byo chinse mu chiabarende kuna kwenyorera umugati okera rituko akayanganga lendo chikari igoro weiga kare very smart kero kende naye gwa gasonire Chianga bune chiga na chie chingosona bona bune yiga ingosonera abana buna chini uponi hesa isida ari chini uponi na bekwenda ne kara buno monye na aratake bona monye ne kera ko ire oduma etago te insonere kara gete kuse insonere kuse onde na roro gusibuko ko te naje chora chikaro ranje goncho gonsonera umuntu akwa ngasone no ni Chianga ten kerara we ngano mwana usino mumura wachora chikara sumati kwa musonera umwana omoke ndigorenda akirikenda so Omosoni oboiga bwabo karo so maikengana ibintu bikoganirirwa tatima kibe cyoka andi bintu biri kibiri ukogania so Omosoni oboiga nkogani ndi material nkogani machine netagete eshindani netagete amafuta nsachine nega neriba ke service akero kuligereria baiga soro kongorwa Gusii ndomete tagia ebie kogo kolega siyo Omosoni ngakie competition yere competition na bere igoro mono mona se Chianga echiga lakini bona Chianga echinchira na chagite guchisona nere unique ese guchirigereri na indogende dara chagari origereri Chianga chirororo nchibwe kaini Chianga chinchire unique nawe na inde nchire bona yanga buneje iga onyebeke na neri sakana na beko gwenera ebe yanga yedu nekyo ko convince customer chabo batie kwenda kugora Chianga chichedu kabagori Chianga chigokosona chikasto bachiane Chianga chieduka nkonyorori chire rigori chire rire igoro lakini echiga Chianga echiga igo chire rigori rire friendly onde bwense na bago afford mbia mono sana ekero kuligereria karo ase oboncheri oboiga bwabo kuna boncheri bonde bwense ntomete imechando ne menka boncheri abagwekera abuno moncheri ogosona Chianga echiga chia Abana chia Mabirera mechando kili ogwetera emechando ngwetera insachine na bokora ntachi material o chigosona turo chinche ni gongosona Chianga chia Mabirera bone nga kibune yo mugaso turgo twara customer nyingi buna enga kiyeri berera kama tukari yo mugaso koba na bokonyora nga customer nchi gasite yo bujaigo lakini kere mbure go tunarie gasiroro insachinde chi customer matemba gwikaini nkonyororo onde na bagocha agotebi insonire Chianga ngo kwande chibesa wasona gwakura kwanyora tari tayari gocha kuichibe Chianga ritu kumoigwana ine chimatiri chira chikwarentire wasonire igobona chiaganya chibesa bona challenges bune chongweterande lakini bone goitachi oboremereri obonene ekero kuligereria asegase yago ebye ngotebena achibesa ni cha ukurusia kende mfuko kwa nyara kwa bolire material kwa roselie customer yago Chianga akone konyara nga customer konyare bwate demand etagete Chianga gusene Chianga ikomi konyara to bwate product kine cyo gocha wadi next customer Chianga irinde mbata mana inde bagenda sanga nsachine na bokwanda kuichi matiri bune chiganche nguchinoji nsachine na bora ikechiro customer gutomete Chianga namba fulani lakini goika kwanyore
chi enambeli wakagerete tonyoreti kwanyora chi material chireres igo korenta kwane ne customer kwa mutebi akoremereri mono mana chi customer chiane nchira understanding nkondemereri bare bamanya atirong last na batebana omoiso nkorentande mbasonere na dege nteki yabagwanje bona nene mono challenges yo konyora chi material nero lakini rende nkona gotema tuli akaru monche muri na tete komanya biya kiborora kero kulite ni chi customer chiago otemwa twaro bwa matobu ya ne chi customer chiago mwanarana kero kulite ni chi customer chiago nere biya mono kiagera kero kwalite ni customer ye nkonyorere customer yene na inde korentere lakini ese gutokanga gwaserire customer yemo igo bono gwaserire abangi kiagera na bakwenda agenka abande mbacha lakini bono obwa matobu yari nene rugengia na bogotema kubakwanira ba understand asobore meru bore mwategererana kero kwanyorirende mwanyora ngambu ya moko genda karo kero buyeria ogosene gogicyanga njora kwanire gore ye kwondikiye cyangwa ogosana nabayigo amaguri quality ngosona nigere ndito kyagera mono cyange kino na kerongo chigochora chi material chiga turi konyora abantu bangi baguchichora chi material abantu bangi bagochora ni bagochora chiga chindita kera kintu tabugati texture nigere ngao texture ye cyange chiga chiane nigere like dende une uru like ni nyororo bona so mwana no moke na abeka ni gari very comfortable ekero kuriye bya kara matukago sio yoga ni tigo chigoikera naye buno Omosoni gosana Chianga Chia Abana buno Omosoni okwenda kuoiki material gochi kurwase chiro amatukabo sio ni ombwate kerengera liyo chakonyora chi machine chi nene nchenso ne Chianga chi nyinge intuare no ne duka nguchibeka chiaguru kuwe duka ime alafu intagete na ndiko nyora chi machine chi nene ntuare chi material ngosona chi jamba chi skuru ntuare no ne chi order na chi material go chi skuru akekende karungu ni chi yange kwara irase chi Yanga yogo depende mostly asechi order chao. Yanga chia nenchi tinanya guchira chiro. Nche lira chi customer chiane. Chiri chiro na ende ne chiri chigendrete komenta. Kare kuri elia ncho ko konte ubo nchiri ya buago iliga soro ngorwa Gusii ne chikaunti chinde. Mete kwara tali ucha siense mo a kwaligeri na kibago korogo soni buago na kyoko bokombe no ngorwa Gusii. Gusii gaiga Omosoni oboigambo gate market kwa sababu anene mona Gusii mburane nigo yanje torera matuka mangi wono keroko nyori wetere bunere iga igoko nyori demand ire igoro na ande nigo ko ni buya gwetani rende chiangi chiga chitabugatiberera akarko kerekende ondinaro goko bwate seso Omosoni oboigambo nimbata abantu bakumbwate si kerombwate chioda chinyinge naboko nyora tokobwaterana use kurigereria nsemo iga nimbwate Omosoni oyo mogonkonye gasi no yonde nere na roro utatigarende tache tisa uri sababu lakini nabo tura abantu no mbane gatokubwatera nase gasi kene nae kwa gaira maigo gose na baro bibachite ba maigo abonsi ninche mbaigireti ine product ya ne product chian ayora teyo moncherio le isko gari oro chenye vinda so moncherio bwa pangire ata itego tigo moncherio bwa ay kolengana naye bono mete kwa to the experience kurukwa gachari te paka kwa mentre ujuzi kwa ngere gosana Chianga Chia Abana kyora mo Omosoni kyora mo ego tiskai ngoteba sa maisha ega usangana uchumi ya taringiya nabo konyora musuko gwa kore gasi kwanyoranga customer te yore gukugura bono nkwa umonchoreri ndi bwensi ore ese rogongo rwa Gusii gusandonsi omo ya se gasi yaya taba isiko rengera ringa bono rero tinyoreti akwo moya atige kere gintu no kwe omoyo na gokonga asokorosia egero nyorenga gwaeti kare esenyencho nga abana magendete na ndinoga netika maybe otwale gusina ne school yawo oruwa maigeri kwa somi abana na kibabu ani abantu na kibabu nete gusana Chianga na ara somiri bake na inde pardon na inde abandi mbaronge ndrete gosoma
ni timu gati bokonguna bonta getenche nyore no na saga ari nkuigura turo chwani rumu enenke ninta itanyora saga ari nkuigura egere nsomia abantu abange na ari konyora no gokonya no na se serikali nyora saga ari buri inyore induchi trading asa abantu abokonyora batabugati igasi bagokora gusa batabugati biasara bagokora at least abantu betenenere abantu mbaba igo batabugati kende umuntu anyore yani risiki yakira rituko achi customer chago nchiro roba kona liteka bako kore order atari lazima bachega igako takuyo yo mutigo ayeba okubako kore order kuba batomya kira bataistoga customer chiana nene mono mbwate abandi timba manyeti abangi ni bo monta ko ndikira no na sesini konte indo seli chianga chinga na iga nje na muroseli gante betibnya kayo mwana na rosi na mutumira lakini togendera to customer lakini tutamanya ini mbia kibororo raso gutwara ogwa matobu yani customer chiao kero to wa matobu yani customer chiao igo go chimente ne banganga kiende yonsi customer tego chikuri muntu mungao igego cha akorigi igo na inda akurigiria abande engana yawe yo mweli gocheso mwanju mulienereye ingana yane yo mweli igo gotebia abanju abarigereria asimo abamurigeretie TV ya Ndizi TV mutu arumo kiase gasi to mo bese kurusi hope asobugima efundise kosi ende yonsi ejiwera konyorere okomenya gwakira rituko egasi ende yonsi ne gasi poronyore into obekendagira mesa ambie mona sana kara gusangana inte ambie mona sana mwanche murieri yakwa bereko gusangana inte kutoka chage to morobele yago ikabona igatwikire omwelio no basemera kwa nemna kwa bereko gwesemia amange wetera omunchiriro yiga karo yokorosia chianga chamaberera chiabana akorwa sinseme chiga chia jogo bereka gotosemia amange kulende gwikiragaho no gukorera omorobele buri tkolerero kondinyera sinsemo chichemi chanda sinsemo ya Facebook abako senyora wetera Ndizi TV News kwa mabega sensemeria YouTube na kwa senyora wetera Ndizi TV News. Retere na frida kerubo kuganiria obogeria obo.